Boi ma biar au disi mangalugahon sodophi, ai Tuhanku donganki, ai tung godang pe musungki laho mangkarophon sodophi, sai dao do i, sai dao do i sian lambungki. Parsinuan na lambok mangilu. Di dia luluanku, ho pasonang rohangki? Di dia luluanku, ho pasonang rohangki? Damang na basa, na uli lagu. Damang na basa, na uli lagu. Poda na nilehon ni tiop ma. Poda na nilehon ni huingot ma tutu. Di tingki ngolumi, godang do salangki. Di tingki ngolumi, godang do salangki. Tuhanta ma manesa i tarapul rohami. Tuhanta ma manesa i tarapul roha i. Damang na basa. Damang na basa, na uli lagu. Poda na nilehon ni. Poda na nilehon ni hutiop do gomos. Marujung ngolumi, lungunan hami on. Marujung ngolumi. Lungunan hami. Lungunan hami on. Tuhanta ma manesa dosami tarapul rohami. Tuhanta ma manesa i tarapul rohami. Tarapul rohami. Damang na basa. Damang na basa, na uli lagu. Poda na nilehon ni. Poda na nilehon ni hutiop do gomos. Damang Ompu Samuel nang saur matua. Songon di hita acara asa urut, asa atur, asa ninir, tarsongon on ma partordingna. Parjolo ma sian abang siampangan, abang sipaidua, au, baru ari si Amarindu. Sai ia annon, iboto nami siampangan, iboto nami sipaidua, manang sipaitolu. Salpu ia annon. Anak nami, nang Ama Samuel, songon i nang parumaen nami. Martuduh ma sude tu ompu nami. Sai ia annon tatuduh ma dengan tamiang. Didokkon ma abang, asa taida bangke ni damang na saur matua. Na sahat muse tu abang sipaidua. Eta, dokkon au do hata tu abang on, nunga i. Toe ma di ho abang, hisarna uli lagu. Bawa keluar bentar, parumaen. Ndang tardokkon au hatangku nian tu ho. Molo huingot do sude angka pangalaho puang na tu hami anggim. Alai hudophon do sude i bagasan ateateku on i abang. Tiba ho marsahit nantoari sada, au do dijou ho. Ba, diparhasangapanhon do hape au anggi na siloakloak on. Samulai ho marsahit abang sahat tu rumah sakit, pajungjung-jungjung do ho. Boha pe hatam tu au na saleleng on, hudokkon do sude tetekku. Huetong do ho abang. Abang, hutangkas sude. Jadi dison pe abang, nunga jumolo ho hape mandapothon bapak dohot oma. Abang, selamat jalan ma di ho abang. Selamat tinggal ma di hami abang. Jadi sidohononku tu abang dohot Topang, anaha Indra. Na saleleng on memang saleleng marsahit, bang, on dilului do ho puang Indra. Malelengku ma sahat ate bapak di anakta on. Huroha i do huroha na humatok, na pinangidona na so humatok sahat tu jolo ni Tuhan i. Ho do huroha puang na pinangidona. Tolu hali ma didokkon abang on tu au songon i Indra. Leleng do ate bapak Depi sahat anakta on. Huroha molo sahat nidokkon na i huroha, pintor jalo ni Tuhan i ma huroha imana. Jadi dison abang, sidohononku terakhir tu ho abang. Selamat jalan ma di ho abang. Selamat tinggal ma di hami. Horas ma ho di parjalanan. Pos ma roha abang. Pangalaho na hurang lobi, abang ma parjolo mangaku na ro di sana. Aku songon i do. I do abang na mangulon. Tidak ada yang sempurna. Yakin abang. Alai na pos rohangku na burju do abang. Stop abang. Alai di bagas i abang, na parjolo ho dialap Tuhanta i. Dipanumpu ma tondingku, tondi ni damang dohot dainang. Udahlah. Siap, mari. Tuhanta Debata. Udahlah, Pak Depi. Saya yakin kepada abang. Ndang na lilu au abang. Au na mangkatai, na mangkatai. Buat on. Keluar coba, keluar. On ma nian sogo ni rohangku mangido on, ah. On ma bereng ho parjolo. Togi ho na abang tu surgo i. Ate abang ate. Saya yakin abang pasti di surga. Saya yakin itu bang. Dohot tangiang hami. Bagi tangiang nami pe, abang di jam. Jadi songon na hudokkon nangkin, sude angka pangalaho na hurang lobi, manusia tidak ada yang sempurna bang. Saya juga begitu kok. Ya bang ya. Jadi di bagas i, hudokkon ma tu abang, selamat jalan ma di ho abang sayang. Selamat tinggal ma di hami. Tondi ni mangaramoti hami. Anggo daging ni ma malak ya bang. Jadi abang da. Jadi berarti ma di ho abang. Dokkon ma. Bentar lagi, bentar lagi, bentar lagi dulu. Bentar lagi. Dia diri kamu, sangat dia diri kamu. Molo ro au tuson. Songon rohamu nang sai namu na do. Dang hea do hubege sangkababa hatamu na tu abang. Mate. Na adong ma nian sijaman tangan. Uleng-uleng ma nian songon pasian ni amangmuna na laku. Inna i ma jolo parjolo nama. Nalani na kasipul amat dengan anak tau. Sala ni amang ma da. Sude na anak tai. Pesan ni amang pe tu si Doli dohot tu si Hari. Selalu doa ia ni bengkona ibaen amang on pinasehatna. Kasih mic-nya keluar. Hari dohot Doli. Bapak tua terus di pinasehati hamuna. Dipon amang do molo laho ujian di korodo ziarah da. Sai na amang do. Huturuti hami do sude amang, didok muna i ro do hami tu amang. Ziarah ima mambuan tu amang dohot tu inang. Ima. Ima. Pake ma, pake ma. Asal terbege video. Kalau nggak mau pakai mic, nggak. Ya, maksudnya. Penasehatmuna i tu anak. Tu anak tai si Hari dohot si Doli. Sai anggiat ma tutu tercapai cita-citana damang da. Sai didok si Hari do. Hupaboa do nian tu si Hari, Hari, udah ma, udah meninggal ma tuaku, ningku do. Alai teraha do imana songon na godang do rohana, dung nian roha i, alani kopi do amang. Alai pos ma rohamuna. Pos ma rohami. Sai tangiangkon sahalamuna ma amang da. Anakta i tercapai sude cita-citana, nang songon i si Doli. Damang da. Jadi songon i ma jo hata sian ahu, anggimuna. Selamat jalan ma di hamu amang, selamat tinggal ma di hamu. Nang songon i angka on, sai anggiat ma dipatulus Tuhan, dipatulus Tuhan sude angka sinangkap ni roha ni angka on, tung pe sala ni son. Molo tung lape non parumaenta i dohot anakta i, sai didongani Tuhan ma. Nion angka on, sai benget ma imana, benget imana. Tongtong ma dipangido angka on, dipasahat dirina tu Tuhan i, asa tongtong imana diramoti Tuhan i. Jadi nang songon i tu anak niba si Indra. Dia Bapak Samuel, ahu pe dohononku do hata tu ho. Sai parrohahon ma on, sahalak nama na ala unang marbadabada hamu san, alana unang songon an, asa holan na tuatua unang ni muda inang da. Sai aha ma hamu, tangiangkon hamu panjang umur ni kakak on. Jadi songon i ma, na songon i datang da. Pe na laho di hamu dapot. Ya udah, itulah yang terbaik di Tuhan. Bisa kan pengurus di hamu. Selalu dulu sasi marlaku. Ahu pe nian ndang adong nian pe na sama do ale na adong nian. Ale dia ma na hijau ratikina kira-kira songon i kita sama-sama na so aha adong alai. Nanti ada nanti di masa yang apa yang akan datang. Sude ma nion angka anakta on annon sibuan ni hasangapon di hita pe datang da. Nah, sama tu amang. Ompu Samuel, nga sonang di ho ito. Nga puas di ahu nangkaningan mandok na rohangki. Jadi tulus ma langkami ito mandapothon tu hamu. Anggiat ma ibaen Tuhan ho ito di tangan siamunna. Jadi di bidang sude setiap manusia ada kekurangan. Tidak ada manusia yang sempurna. Setiap manusia ada yang kekurangan. Ala di hahurangan i, ingkon boi ma hita maaf masimaaf-maafan. Roha ni jolma dohot ngolu na di portibi on songon roda ni bagak i. Kita cuma menumpang di dunia ini. Uleleng do hita toru ni tano an. Molo boi ito, nang pe naung jumolo borhat ho mandapothon tu hamu. Ba, sai anggiat ma ibaen Tuhan ho ito di tangan siamunna. Nga loja ito na mandungi ho i. Ba, sai anggiat ma nion paramakku dohot itongku na ulahi on dohot angka inang naposongku dohot anggingku. Sai dilehon Tuhan ma pansarian na lomak di paramakku on. On do. Anggiat ma itangihon Tuhan tangiangta laho dapot ngolu-ngolu on paramakku on di tano parserahan i. Ibul-ibul magodang ibotongku mangulahi songon anggingku songon inang poso. Sehat-sehat hamu inang i san dohot ho da bapa. Sering komunikasi sama mama kayak dibilang inang uda tadi. Jangan mau putus asa. Ndang ala ni silehon ito tu orang tua asa gabe i holong ni roha. Tidak. Inang naposo. Ini kasih saya jumpa sama mama di belakang. Anggo ndang mama apalagi ndang adong. Jangan gitu ya, Nang. Nggak usah pun dikasih apa-apa sama mama, penting tanya sehat nya inang. Sehat nya inang. Sehat nya oma. Ndak apa-apa da. Satu-satunya kau. Puncaknya kau, nggak ada yang lain. Molo jolma ito, ompung, bapa uda, namboru, diha-diha, diha-diha, tidak ada itu selain Tuhan pergantungan kita. Marsigantung ho ito tu Tuhan i, pangido ma ito parsaulian asa mangolu-ngolu ho di pangarantoan, ibul-ibul magodang ho sude. Pangido tu Tuhan i, anggiat ganjang umur ni oma on. Ate tulang, holan i do haholongan, tulang. Jalo ma tulang, di lambung ni Tuhanta i. Molo na hurang lobi pe tulang, maaf ma tulang, di punggur ni tulang. Tulang, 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 tulang. Salam ma da. Yang tercinta, kami hanya bisa mengucapkan selamat jalan, Pak. Aku keluarga datang, ya, keluarga Sinaga, tapi kuanggapnya kalian semua bapakku. Tak ada beda-bedanya, ya, Pak. Jadi, apa pun selama ini kekurangan-kekurangan kami anakmu, kami memohon maaf, Bapak. Yang lapanglah jalan Bapak menjumpai Tuhan Bapak. Semoga Bapak duduk di sebelah kanan Allah Bapak, sebelah kanan ya, Pak. Begitu juga buat itoku. Ito, aku bilangnya sama lain, taunya aku kayak mana sakitnya itu, karena cuma itu. Andaikan bisa, Inang cepat datang, bisa menolong orang itu, entah di bidang mana pun, kubilang, To. Kayak mana lah, itulah keadaannya, To. Yang kuatlah, Ito, yang kuatlah, Eda. Martangiang hamu na. Dokkon, Ito. Yang gogo ya Tuhan. Ai ndang adong donganku martukar pikiran, ai holan ho do haporusanku, i ma da, Ito. Pos do rohangku, Ito dohot Eda na dos rohamuna. Tarlumobi di holan na laho mangurus omak on tu ari naeng ro. Percayalah, Tuhan memberikan yang terbaik buat Ito sama Eda. Kalau memang Ito menjalankan yang benar dan menyayangi orang tua. Mak, Mak. Sehat-sehatlah, Mamak, ya. Kalau apa-apa pun, Mak, bisa ni Mamak nelepon. Bilang kekurangan sampai mana. Kalau sakit bilang, kalau ada waktu kami bisa datang, datang, Mak. Kalau bantu dalam doa pun sudah. Puji Tuhan, bisa kita saling mendoakan malam-malam, ya, Mak. Selamat jalanlah, inilah terakhir kata buat Bapak, selamat jalan. Amang, songon on pe, Amang. Selamat jalan ma di Amang. Mangkorasi ma Amang tu hami pinompar. Selamat tinggal, selamat tinggal di Amang, selamat jalan ma di Amang. Ini Samuel. Ini Samuel. Samuel. Ya. Selamat jalan. Selamat jalan. Goli. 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 Kanan main. Oke. Makasih, Mak. Allahumma lam tuli. Odu menari damang dua denang dison. Nanti kan kalau pun. Mama. Di bapakku. Tangkas do ho, Bapak. Mulai magoli ahu, Bapak. Ahu manangis di tahu-tahu. Ndang adong anggingku. Ndang adong itongku, Bapak. Tangkas do, patar di mana do hita, Bapak. Alai na pos do rohangku tu ho, Bapak. Jala jolma na burju ho. Siajar-ajari ho do. Lompit tanganmi, Amang. Martangiang ho aluhon tu Debata. Molo ahu do, Bapak, ndang naeng hutanda hubebehon tu ho, Indra. Holan ho do anakku. Holan tangiang tu na boi. Alai saonari, Bapak, bereng ahu, Bapak. Holan ahu do, Bapak, tu bogos sude, Bapak. Songon dia muna di anak batan. Pisu batu na markikina. Holan ahu do na manaon si saur na londo, Bapak. Ndang adong donganku martukar pikiran, Bapak. Tangkas do ho, Bapak. Tu dia ulang adu-adu. Adong itongku. Adong anggingku. Alai tangiangmi, Bapak, diberehon Tuhan do tu ahu, Bapak. Gabe do ahu, Bapak. Manang marboru do, Bapak. Dapot tu do sangkap sude di pangarantoan. Alai on do tua-tua na so manusai do, Bapak. Manusai do. Nunga 2 minggu, Bapak. 2 minggu dipaboa halak omak. Ndang dipaboa tu ahu, Bapak. Alai dia ndang olo manusai ahu, Bapak. 2 ari na lewat di Palembang do ahu, Bapak. Alai di mudik ndang boi ahu mulak, Bapak. Alai sonari, Bapak, di hari-hari terakhirmu, Bapak, ingkon na denggan do patuduhon tu ho, Bapak. Ingkon na denggan, tarlumobi tu tulang, tu tulangmu si Oping, tu tulangmu si Aan. Hupasahat na denggan tu ho, na so tolap di gogongku, Bapak. Alai, Bapak, pangidoanku do, Bapak. Ingkon diajari ho do au selalu martangiang tu Oma, so songon-songon i tu Oma. Tinggal ho nama, Oma. Ho nama, au nama manjaga-jaga ho. Sai didokkon Bapa on do tu ho. Tu Bandung ma, Oma, ninna. Ninna Bapa on do. Rap ma hita, ninna Oma. Aha ma ninna ho, Bapak? Molo au do, ndang olo au tu Bandung. Alai molo si Indra do mulak tuson, olo au, ninna bapakku do. Tadi au tu male-male on, Bapak. Adong do perjanjianku tu ho, Bapak. Ai ingkon pasurehon ho do, Bapak. Au nama tinggal-tinggal di ompung tu damang. Alai marjanji do au, Bapak, tu ho. Na ingkon pasurehonku, Bapak. I do na dipangido ni roham. Alai sai tangiangkon ma au, Bapak. Sai dapot angka rejeki, angka babakan na lomak di tano parserahan, Bapak. Asa boi sangkap na so mandege rohami. Tu, selamat jalan ma di ho, Bapakku. Songon i ma tu. Selamat tinggal ma di hami. Molo mulak pe annon hami, Bapak, sian bagasmu, Bapak, sai mangkaramoti ma angka tondim, asa sahat hami tu tano parserahan di bagas hahipason. Tu ho, Oma. Pos do rohangku, Oma. Ndang arga, ndang aha na ibebehonku tu ho, tu au, Oma. Holan tangiang do. Alai dijalo Tuhanta do i, Oma. Tangiangmi do, Oma, na hupangido sian ho, Oma. Ndang lobi songon dia hupangido tu ho, Oma. Holan tangiang do, Oma, na hupangido. Asa boi au gabe anak na sehat. Asa boi dapothu angka na niula ni jama ni tanganku, Oma. Selamat jalan ma di ho, Bapakku. Selamat tinggal ma di hami. Boti ma. Mana tadi tisumu, Pak? Di ho anakmi, mangkatai, dapot ma tutu na niluluan, dapot ma na nigalahan. Anakmu na sada i, anakta i, na sada na gabe lima, na lima gabe 20 marsogot ma i. Dipatupa Tuhan. Dilehon ma tutu angka pansarian na lomak di anakta, i ma si Indra, bapak ni si Samuel. Mulak anakta on, tu minggu na ro, bapak ni Samuel, dalam kesehatan, diramoti Tuhan di pardalanan sampai menuju tempat tu Bandung. Alai, mauliate ma tutu di Tuhan i, ala tongtong do hami di bagasan kesehatan na pungu on dalam keluarga. Selamat jalan ma di ho, Ompung Samuel. Selamat tinggal ma di hami damang da. Kesalahanku, godang kesalahanku, kekuranganku, kekuatan amang mandok hata. Mandok hata, selamat tinggal ma hamu, selamat jalan ma hamu. Marpangorean do hita di bagasan tingki on. Ala dilehon Tuhan di hita saluhutna hahipason, tarlumobi cuaca. Nang pola godang digodokkon au sian parida. Parjolo hudokkon tu abang, memang ndang i do jadi. Ndang huboto na naung 3 tahun hita naung marsaor. Jadi sipangidoanku tu ho abang, tung godang do mungkin angka hatangku na sala tu ho. Sengaja maupun tidak sengaja, semoga Tuhan na sai asa unang gabe tarambat tu ho di dapurna. Tung godang do suka duka. Hubuka sedikit ya. In, mulai bapak on marsahit. Rasa na kialele rap. Aha ma selalu hudokkon tu ho abang. Nggak bisa aku ngomong, aku ngomong. Hudokkon ma abang. Ala kebetulan saruma au dohot abang on maranak sada ningku ma. Abang, boha ma tagora si Indra i. Tangis ibana, ndang isopot laho lagi. Aha hupikiri ho lagi na tangis ningku. Hudokkon annon anggi tu ho ma muse hudokkon. Adong do naeng hepeng ni si Indra i, adong do abang. Sude huserahon ma tu ho manang na songon dia, baen ma na terbaik tu keluarga on anggia. Pos do rohangku di ho, atur ma i. Manang na songon dia pembicaraanku tu si Indra, huboan do sude. Baru ma tukar pikiran au tu Ompung Samuel boru. Ho ma boru, manang na songon dia dokkon ma anakta i. Ito ma tu anakku. Sugari marada tarsuri ho boru. Jadi di hamu amangboru nami. Asa hamu jo, inna hamu pintu i. Di jolo masih ada mau. Iya. Asa pareso hamu podopodoman ni helamuna on, na so nipauli ni tanganna. Mauliate ma raja nami. Jadi nunga singkop. Songon on ma acara na boi hubo tertib acara di parmompo ni damang on. Parjolo ma dibuka manang dibuka pahalado ni, dibuka pahalado manang pangula ni huria. Paduahon marhata huhuasi ma annon paduahon ni suhut. Patoluhon pasahat adat ma tulang Sihombing. Paopathon pasahat adat ma hulahula Siahaan. Baru mandok hata ma sian raja ni dongan sahuta. Dung singkop i paompuhon ma hula tulang Sihombing, mangampu ma hami hasuhuton. Songon i. Ndang ulos na i, angkat hamu ulos na i. Ai, molo do ulos na i. Tapi hamu ulos i. Batal nga bega ison. Ise tonga-tonga, tonga-tonga sada, sudut sada. Satu, dua, tiga, tapi hamu. Iya. Ima. Kurang tu jolo, tu jolo. Tempat tidur, terigu ma ho, ho. Iya. Iya. Jolo kaluar do asa boi, jolo man kaluar tu podoman on. Hah? Oke, pas. Sai solhot tu silangmi Jesus ingananku. Mual na mabaor disi ima inumonku. Silangmi Tuhanki ima pujionku. Na tinompa martiti be do luhutna na sasangkap-sangkap di hasiangan on. Martiti be do na tubu, martiti do na mate, na manuan dohot na mangurati na sinuan i. Ndang adong jolma nanggo sada tung mandapot di ibana hosana, tung hatiopansa hosana i. Jala ndang adong jolma tung mandapot di ibana ari hamamatena. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami, Ho do manontuhon ari hatutubunami, jala Ho do na manontuhon ari ni hamamatenami. Songon i do dongannami on naung bostang nuaeng di jolonami. Nunga marujung pardalanan ni ngoluna sian tano on. Mansohot nama ibana sian sude pangolhit ni ngoluna. Paima sogot muse adong haheheon di ari haroromna na balga i. Sai pargogoi jala sai apuli ma sude sisolhot na tinadingkonna. Ni boru Hombing. Ro tu hasiangan na jolo Hisar, Ompung Samuel, malaput do tulangmu pasahathon tu ho ima angka parbue pir tu angka puntes na tonggi. Sonari sai ma ari-arim di hasiangan on. Ro ma hami tulangmu, ima marga Sihombing pasahathon saputmu. On ma Hisar, Ompung Samuel, ulos parpudi tu ho sadari on. Ndang adong be sijaloonmu be sian tulangmu. Martangiang ma ho tondim tu Debata. Ro hami dison nuaeng, hupasahat hami ma ulos saput, ulos parpudi tu ho di sadari on. Jalo ma on, anggiat ma on gabe andalanmu Pangidoan nami tu Debata, anggiat sahat ho tu surgo hasonangan i, ro di saleleng-lelengna, pasahat ma ulos saput on, ulos parpudi ma ho di on, Hisar, Ompung Samuel, di sadari on. Iya. Masuk. Terus. Nah, iya. Yang keluar. Jadi, ala dung pasahat hami adat i ma di habatahon ulos parpudi tu bere nami on, Ompung Samuel on. Di hamu saluhutna, tarlumobi ma di ho be, berengku Ama Samuel. Di naung manjalo saput i ma natorasmu on, natuatuamu on. Dohonon nami ma songon hata ni situatua: Balga tiang ni ruma, balga tiang ni sopo. Nunga ganjang umur ni bapamu on, sahat tu na saur matua. Mangido hami tu Debata, sai ganjang ma umurmu, ho angka na umposo. Jadi huhut na i nuaeng on, nunga pasahat hami i ma saput, saput parpudi, ulos parpudi tu bapamu on, manaputi angka na denggan on, manaputi angka silas ni roha, jala saluhut angka pomparanna, tarlumobi ma di pahompuna nang parumaenna, nang na di habolongonna, i ma boru nami, Ompu Samuel boru. Dohonon nami songon hata ni situatua: Pinantikhon hujur ma di topi tapian, di pudian ni natuatuamu on, tu dia ho mangalangka sai tusi ma dapotan parsaulian. Sahat solu ma sahat tu bontean, nunga sahat ulos parpudi pasahat hami tu bere nami on, sai sahat ma hita panggabean, sahat ma tu parhorasan. Songon i ma ulos naung pasahat hami, mauliate ma di hita, mauliate tu Tuhanta. Hami i ma angka amongmu pasahathon ulos sampe dua do goarna ito da. Asa anggiat ma tutu Amanta Debata mangalehon angka pasupasu di ho, songon i angka ganjang ni umur. Boi pamurumuruanmu, ni on ma angka pahompumu dohot angka berengkon ate ito. Tung songon dia pe na boi pasahat hami ulos ganjang rambu. Tung las ma roham, tung Amanta Debata ma mamasumasu ho ate ito. Molo bereng do lae on, gara-gara hurang do. I do jolo tu berengku de. Hurang. Jadi di ho bere, pola polo bere. Pihur ma ho ate. Sini kau, Bang. Dekat. Aja ganjang umur ni on. Molo adong pe sian na udah ita mangkatai naeng boru-boru tu Bantul. Tung tataruhon lae on. Taburu di oma ma i. Molo na mangolu do imana boru tu Bantul, dibuat. Molo na mangolu nang paksa. Jadi sudah dulu ke udah bere. Jadi ro do hami nang ito. Na tatur ulos na dua tu itongku. Anggiat ma pengisi na dua ma ho ito. Pahitu-hitu on bere on. Ni on parumaenmon. Ia angka pahompunta. Pengen sa magodang mon, pada angka parsahiton. Apalagi anakkonta, molo di luar daerah nai, mansai aha do covid-covid on. Pada tuan ma sian anakkonta bere on, COVID-19. Anggiat dapat kesehatan ma, tabege di pudi na ro. Songon i ma da ito. Sabot tu dia tu hom. Ini nang kuerek. Boto do, setengah dulu kan. Na burju do, na burju do, mana dia juga. Tiur malakang di tano parserahan. Ate bere, songon i. Dah, sanak siamun na do. Iya do. Udah satu dulu. Gua pergi dulu, ya. Kita dulu, ya. Iya. Iya. Songon i ma sian hami, hulahula sian. Jadi, mauliate ma di hamu hulahula nami Siahaan, i ma na pasahathon adat tu inang nami on. I ma na pasahathon adat sampe tua. Jadi, on pe ala nunga singkop. Jadi, Asa dos ma roha ni tulang dohot hulahula i. Asa papuho ma tulang dohot hulahula, asa mangampu ma hami suhut. Songon i ma sahat ni hata di tulang nami Sihombing. Manungkun do tangiang. Jadi di hamu keluarga, nunga sahat be adat, i ma parsaurmatuaon ni Ompu Samuel Dodi on, sai anggiat ma tutu dijangkon Debata, dijalo tuhuk di abaramuna ampe di ujungmuna saluhutna, dijalo hamu angka saluhutna pasupasu sian Debata. Songon hata ni situatua dohononku, harbangan ma i dalan tu huta, balatuk tangga tu jabu. Hata gabe hata pasupasu na naung pinasahat ni raja hulahula, ampu hamu ma i martonga ni jabu. Songon i ma hata pampuon, i ma sahatna jala i ma ujungna. Bona ni hasuhuton. Jadi ho pe ampara sidoli, nunga tangkas hita bege hata ni tulangta dohot hulahulanta. Jadi asa ho ma mangampu hata ni tulangta dohot hulahulanta. Sahat ma partingkian on tu ho. Tuhan, mauliate ma tong di hita sude na adong na hian na bulu na adong di son. Di bagas tingki on, di parmompoon ni damang on, manang Ompung Samuel on, ro do hamu amang, tulang, songon i hulahula nami, songon i natuatua nami, tuatua ni huta, tarlumobi ma pangula ni huria, naposo ni Tuhan. Mangibarani hamu waktumuna, marniang langka hamu tuson, i ma sian ni Batak mandokkon na pamompoon. Sai anggiat ma tutu di hami keluarga ni Ompu Samuel on, mompo on hami keluargana tu toru tu toruan. Asa nidokkon ni natuatua mandokkon, asa dapot ma sude angka na nijalahan nami, dapot sude angka na niuluan nami, tiur langka nami, hami sude angka pinompar ni damang nonggo tang di bagas nuaeng. Asa dohonon ma hata ni natuatua mandokkon, ai marjulak-julak ma, julak-julak ni binaen ma i tu hita-hita i. Hata pasu gabe na pinasahatmuna tulang, hulahula nami sude na hita na songon ampuon nami ma i tutu martonga-tonga ni jabu. Di bagas i, dung diampu hami ale Tuhan, di tingki on, dohonon nami ma ujungna, sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean. Nga sahat tutu damang naung saur matua on, dibaen hamuna mompo tu jabu-jabu na so pinongkana. Sahat ma hita tu panggabean, sahat ma tong tu parhorasan. Mauliate. Rohanta asa tatutup dohot tangiang. Martangiang ma hita. Sidok mauliate do hami ale Tuhan na pungu di bagasan tingki on. Ala tongtong ale Tuhan di pangiriringmu di hami, boi hami Tuhan marhahipason sagat sahat tu bagas ni amanami na jumolo ni alakmuna ale Tuhan. Di bagasan tingki on ale Tuhan acara parmompoon ale Tuhan. I ma dipatupa hami ale Tuhan sian hulahula nasida dohot tulang ni nasida ale Tuhan. Jala nunga pe ale Tuhan saput tu laenami on. Anggiat ma ale Tuhan saput panggabean parhorasan tu ibotonami tarlumobi ma di berenami, di panading ni laenami on ale Tuhan. Sai Ho ma ale Tuhan na mangalehon apul-apulmu na sumurung i tu nasida. Tarlumobi ma di berengkon. Asa unang olo ibana marsak, unang olo taringgul. Iya, atur. Tiroja, Bang. alualuhon ma jolo tu Amanta Debata sitompa langit dohot tano on. Mauliate ma amang parmusik nami. Nunga dialualuhon ho tu Amanta Debata sitompa langit tano on. Alualuhon ma tu raja pangisi ni huta on, asa dilean tiur ni ari dipadao angka parmaraan di hami na marpesta apala di tingki on. Mauliate ma amang parmusik nami. Alualuhon ma tu amanta raja situan na torop. Ai boha adong nama hujolo hupudi panjouonku asa marpanganju amanta raja inanta soripada. Mauliate ma parmusik nami, sude pangidoan nami nunga dipasahat ho. Antong marmula gabe ma ho jala marmula horas. Baen ma jo gondang somba, asa husomba hami na liat na malolo. Hami di pogu ni alaman on, di parsaurmatuaon ni damang on, adong hata ni natuatua, itogu hoda siganding, mangihut hoda sirara. Naeng mangapas ma hami hasuhuton rap dohot raja ni pamoruon nami, baen ma jo gondang pangaliatna, alai huhut maralumalum Debata. Molo sanduduk inna bonana, sanduduk do dangkana, sanduduk do rantingna, huhut do rimpun dohot bulungna. Molo suhut hahana, maniuk ma anggina. Jadi on pe disiampudan ma hasuhuton on. Jadi ro ma hahana maniuk, asa marsiuksiukan jo hami na mardongan tubu. Baen jo ba gondang siuksiuk i. Parmusik nami, nunga marsiuksiukan hami, bona ni hami na mardongan tubu. On pe hupasahat hami ma tu raja ni boru nami ison. Alana sai ison do raja ni boru nami, jadi partingkian on amangboru, hupasahat ma tu ho amangboru. Ma di hamu angka hulahula nami saluhutna. Ibereng hami do bapa, angka amang inang, rata ni rohami na mangadopi bangke ni iboto nami on, anakmuna on, anggimuna on, ahamuna on. Ba, mauliate situtu dohonon nami, sonari ison hami boru, bere, ibebere, jongjong. Jadi, pangidoan nami tu hamuna. Marpangidoan ma hami tu hamu amanta parmusik nami. Gabe. Tingki hamu ma jo gondang somba amang, asa somba hami jo gondang nami on. Nga dos be na rohana, ndang pola. Jadi on pe, ala nunga ro nangkin marsomba raja ni pamoruonta, tama do hita songon mangolop-olopi manang mangelek amangborunta. Jadi ba amang parmusik nami, baen jo ba gendang elek-elek nai asa huelek hami raja ni pamoruon nami on saluhut. Ai on do toga-toga nami on. Iya, pasingkat, pasingkat. Iya, pasingkat. Iya. Boi, boi pasingkat, boi pasingkat. Ala nunga singkop sude tua ni gondang nami, rap dohot raja ni boru nami, baen ma hasiatanna i, padomu ma sitio-tio na i. Jadi, Shalom. Mauliate di Tuhan, mauliate nang di hita. Dison hami jongjong songon paidua ni suhut mangaturhon manang paboahon tu na liat na lolo partording ni parsaur matua ni haha nami on, naung na nialap ni Amanta Debata, i ma na bostang di bagas tingki on, na marjabu na so pinungka ni tanganna. Antar songon on ma riwayat singkat kehidupan ni manang jujur ngolu ni amang naung saurmatua on. Parjolo ma hudok parsadaan i ompu i Toga Sinaga. Ompunami Ompu Sutar Sinaga, na mangalap boru ni raja i, boru na maban sian Huta Lintong. Anakna tolu, boruna dua. Ia anakna on na parjolo, Ompu Sabarudin manang Ia anak na parjolo, Ompu Sabarudin Sinaga, manang na mangalap boru ni raja i, Sihombing, sian Huta Nagojor. Anakna na paduahon, Ompu Sabar, na mangalap boru ni raja i, boru Sagala sian Huta Samosir, dohot mangalap boru ni raja i, boru Sitorus sian Panambean. Anakna na patoluhon, Ompu Andi Sinaga, na mangalap boru ni raja i, boru Majuntak sian Huta Petuaran Hulu. Boru ni ompunami manang namborunami na pinahuta tu Sibolga, i ma anak ni amangborunami, Hutagalung. Paduahon, namborunami na pinahuta tong tu Sibolga, anak ni amangborunami marga Manurung. Ia amang na tapadopadop on, naung saurmatua on, sian pinompar ni Ompu Sabarudin. Anakna lima, boruna tolu. Anakna na parjolo mangalap boru ni raja i, boru Sihombing, sian Huta Lubuk Cengal. Anak si nomor dua mangalap boru ni raja i, boru Siahaan, sian Huta Lubuk Pakam. Anak si nomor tolu na mangalap boru ni raja i, Malau, sian Huta Sialang Dua. Anak si nomor opat na mangalap boru ni raja i, boru Simbolon, sian Huta Petuaran Hulu. Anak si nomor lima na mangalap boru ni raja i, boru Nainggolan, sian Huta Balata. Boruna na parjolo na pinahuta tu Siantar mambuat marga Sianturi. Boruna si paidua na pinahuta tu Tano Jawa, margana Hutagalung. Boruna si paitolu na pinahuta tu Pekanbaru, margana Sirait. Songon i ma, suang songon i ma amang na tapadopadop on manang na saur matua on. I ma Ompu Samuel Sinaga na mangalap boru Siahaan sian Lubuk Pakam. Ia damang na saur matua on tubu ma tanggal 23 bulan 8 taon 1962 di Lubuk Cengal. Magodang ma on. Mangalap ma boru ni raja i. Mangalap boru ni raja i ma on. Boru Siahaan sian Lubuk Pakam. Di tanggal 2 bulan 5 taon 87. Tubu ma dakdanak di nasida sada baoa. Na margoar ma on si Indra. Magodang ma on. Dialap ma boru ni raja i boru Manalu sian Huta Tinggi. Dibasabasahon Tuhan i ma tu nasida dakdanak tolu, sada baoa, dua boru. Ia baoa on i ma na margoar nangkin si Samuel. Jadi pungu ma sude pimporan ni Ompu Samuel on lima, sada anak, sada parumaen, tolu pahompu. Jadi marujung ma damang on, i ma Ompu Samuel na tapadopadop on, di ari tanggal 19 bulan 5 taon 2021. Tutup usia ma damang on saleleng 59 taon. Songon i ma riwayat hidup ni damang naung sarumatua on, naung nialap ni Tuhanta, i ma na bostang di joloan on. Tu hamuna amang raja.